Хотодойдуха хунулаван сардатара аттах сурнал сөбілуін білетір. Россия журналистарын, сақасырын сурияатчыларын союзтарын челене. Сардаңа қағы көрісылар редакторын өлелевіт Николай Винокуров ауын сағын толар юрулақ күнін өлен ройының апшестуін хакейнік білетеді. Табахат Упкал Уолтухунан Кылгас телевизионной кине Өлентен бастакы профессиональный сурналыс Суриятчы Николай Винокуров Тундра Уоладен 1909 цыллаққа сурибуд кенегетгер Олоғуран Уғылубуда. Кене сүрінден оғы Суриятчыта, ағыз кенегете оғылорган анан сурылубуда. Николай Прокопевтен бәртақы рүйет ұллавыт үретін, үретінан бігі сүнкенақы паяппыт Леонид Поповтыларғар үтіруя. Оны бола мен өлеңі амбастағы деген оны сұмыретіне көтені хем мен аллара өлен үрігін көре аттағаны хонны тұта етерігені өдәбідім. Онын болағына етерігені кітті о үбілей, оны бұл өлен ұлығын ағонсылда үбілей, оны бұл Николай Апанасевич үбілей, сөпті өспіте, күдікті бүгін самы сөп кеттілер, етер түвелді бол батақ. Район общественного онна ылжыттар бүгүннерге сурияатчы үбүлүүн кеңдик билетеэтилер онна саңа талылыгы дайымнелара бечетинен таксыбыт комурунүгүн сүрөхтенийде болла. Николай Афанасьевич курдук киги бар боллааны бииги культурабытын эбеңки народун культуратын даана атырда туруктара. Тыл үрэхтех Николай Винокуров районнагы сардыңа кагет редакторунан өрсылларга үлүлөбүтө кең колкум айгылах ирдебиллях салаятчыны үрүлөх үбүлүүнөн кени биргөлөлөбүт табарыстара коллегалары келен эгерделеэтилер. Редактордар бүгүнөн кини сулунуттан батыгарга коллаборабыстыбыт билгин даганы Николай Афанасьевич бияга келен билгин даганы кагет көрөр. Оны тоғы көмелі өвінен ден, шөй бәді ісінатыттан көрі қадар арғанғатшылығы жара бия қадарын аға шүгай. Дөрәбі дөйдіптан күндіні бұ сірге білбәппіт біхеге, тапталлағы өлі өнтін ордығы, құтығы күрайға. Вера Ларионова, Саға телевидинеті, өлі өн.